Zéngte Part da vun Captain Toadette Treasure Tracker. Mir sinn dem Villchen op de Fersen hei. Ech begréissen iech zréck. Mir hate jo eben lech Kéier nach am Bësch e bëssen, ware mer wuertwiertlech, an mer haten eben nach virdrun een aner Level do. Haut mat de Kiischten. Et gëtt fréier esou lues, Kanner. Dat heescht, mir ginn ganz erop mat Doppelkiischten. Dir wësst, wat dat heescht. Mer multiplizéieren eis mam Toadette. An dat gëtt net spaasseg. Sou, hei da lo een 1001 Nacht Level kéint ee bal soen, ne? A mir ginn eis dat mol ganz esou kucken, wat dat erëm esou ass. Fir d'éischt emol hei alles analyséieren, ne? Dat ass ganz wichteg, well do ass eppes, nämlech ee Goldpilz. An dat war d'Challenge vun dësem Level, fir dat ee mol fir d'éischt alles am Detail nokuckt. Sou, mir ginn dann hei viru kucken, nämlech do si Kiischten. A wann ee Kiischten ësst, verduebelt ee sech anscheinend. Da kucken ech mol hei fir iech déi se ze splitten. Voilà, deen do muss gedréckt ginn an deen do muss gedréckt ginn. An da kucke mer dat. Voilà. Dat ass eben elo erëm eng Challenge. Du muss mat all denge Charakteren iergendwou higinn. Esou, mir kucken emol fir d'éischt dat hei ze maachen. Erëm een Entdeckungslevel, wéi gesot. Themen hunn ech dës Kéier keng. Et gëtt elo virugespillt an ech wollt just ebe soen, den Switch, esou, dat do ass gutt. Den Switch Announcement, eben dat ech se mer virbestallt hunn, jo. Ob ech se awer elo let's playen direkt ass éier onwahrscheinlech, well Breath of the Wild ass e Spill, do soen ech mir riit aus, dat wëll ech genéissen. Sou, hei natierlech emol erëm kucken, wat mer iwwerhaapt musse maachen, wär net sou schlecht. Ech weess wat mer musse maachen, mer musse elo mol hei emol erop an dann hei den mageschen Teppech. Jo, esou Spiller, ne, 1001 Nacht ass och schonn eng Zäitchen hier, dann déi iech déi huet kënnen erliewen. Esou, ech kucken elo mol fir d'éischt hei. Voilà. Natierlech verléisst hei den, esou, kuck mol hei e Schlëssel ze fannen, ne. Esou, do, do ass e Ketti erofgefall. Voilà, dee Schlëssel huet ech gebraucht, wëll elo gëtt hei wierklech och de Modus genotzt, mir mussen eriwwer ginn. An da weess ech och erëm, wisou déi Porrette uewe gutt war. Stëmmt. Sou, an hei ass dann den drëtte Kristall. Sou, jo, d'Porrette, déi brauche mer do uewen, well mer mussen do nach eppes maachen. Sou, kucke mer mol fir d'éischt hei se ze huelen an net domadder onnéideg Se wech ze geheien, probéiere ze zielen a mir kréien se an domadder wär déi och gepackt. Sou, elo muss ech mir iwwerleeën, ah jo stëmmt, sou, ech hoffen du bleifs emol elo dobannen, do uewen op dengem, a mam Toiletti geet et dann erop. Oder du. Also et ass gutt dat mer hei nëmmen zwee Toilettes hunn, well et ginn och Levels do, mengen ech, déi komme réischt. Do musse mer mat 5 ronderëm lafen an dat ass sou domm. Sou, eis ass do een erofgefall, wéi et ausgesäit. Sou, dech loossen ech mol do eroffalen a mat deem anere kann ech dann, jo, wann de Lift giff goen, ne. Dee Moment erëm eropgoen. Jo, muss en de Lift nach kucken. Dat ass wann d'Opnam eng Kéier checkt, ne? Dat war nix. Bon, d'Toiletti mécht dat. D'Opnam geet jo. Voilà, mir ginn do eriwwer. Ok, se leeft. Uff. Äh, dat ass heiansdo, Stelgato spënnt bësse ronderëm, kann ee behaapten, ne? Sou. An dat war et dann. Hu mer eng Kéier 10 Mënze krut. An do kann ee jo sech bal erëm denken, also ech hunn elo d'Theorie opgestallt eng Kéier, datt een 10 Mënze giff kréien, wann den Stär giff asammelen. Ass natierlech net wouer. Du kriss den, kriss se wann s de an engem Doppellevel bass. An dat war Level 15, wéi gesot, ne. Also do wollt ech nach eng Kéier eppes korrigéieren. Dat war eng Theorie, déi hat den Eric och deemools opgestallt, mengen ech. Déi stëmmt net esou gutt. Level 16 dann gëtt net sou flott, well do kommen d'Kugelwillis. Am Zilschiessen. Mir ginn eis dat direkt ukucken. Dir mierkt also, dat zweet Buch ass lues u sécher um Enn ukomm. An mir kucken eis dat elo direkt un. Ech weess, wat mer hei musse maachen. Elo mol fir als éischt erëm e bëssen, voilà, esou, mir kucken eng Kéier dat erofzesetzen, fir de Wee fräi ze maache vläit. An da setze mer dat erëm erop, fir dat mer do erschoss ginn, géif ech soen. Voilà. Dat ass ee Level, net bëssen, voilà, Kristall, dee läit einfach esou um Wee, wisou net? Sou, da kucke mer hei eng Kéier do mol fir d'éischt. Do kéint sech och denken, ass den hei net eng Missioun like keen Damage kréien oder sou. Sou, voilà, dat do ass mol besser gewiescht. Mir kommen dann hei virun. Dach, mir sinn do. Elo ass d'Challenge eben, datt mer do eng Kéier, meng ech, opginn. An da kann ech do den zweete Kristall. Sou. Also en ass erausfuerdernd dann. Okay, elo weess ech wat mer musse maachen. Mir mussen nämlech hei mol als éischt de Wee fräi maachen. Also dat ass ebe schued, um Gamepad gesinn ech nach aner Saache wéi dir. Dowéinst ëmmer erëm. Mee ech, wann der wierklech nach d'Wii U hutt an dir sot, ech kafen d'Switch elo zum Beispill net den Ufank an dir sicht onbedéngt no engem Spill, maacht et, kaaft iech Captain Toad Treasure Tracker. Voilà, dat war dann d'Challenge hei och. Do muss een eng Kéier gutt kucken. Gutt, hu mer dee fonnt. Wëll et ass eeben eng Diskussioun, kann awer e bëssen d'Switch-Thema eng Kéier erabréngen, och wann ech net esou Fan dovunner sinn, ëmmer da vun Themen ze schwätzen, déi näischt domadder ze dinn hunn. Wa mer éierlech sinn, bëssen elo den Ufank, Release, gëtt jo elo erëm eng nei Thees, dat Breath of the Wild just 20 Stonne giff daueren. Wär jo scho bal bëssen traureg, giff ech behaapten, ne? Waarts de souvill Joer drop an dann emol ofwaarden nach, ne? Dat si jo erëm lauter Spekulatiounen. Mee Nintendo hunn alles richteg gemaach, et schwätzt all Mënsch iwwert se an ech weess an der Gaming-Zeen, ech hunn ëmmer vill iwwer Xboxen a sou Saachen héieren, ech weess net wéi et bei iech do geet. Gëtt et eng Xbox iwwerhaapt nach? Gëtt et eng Playstation? Ausser FIFA natierlech. Dat hu se awer anstänneg hikrut, kann ee behaapten. Do kënnt der mer erzielen, wat der wëllt. Also Marketing huet sech verbessert. Oh fuck, wat hu mer do gemaach? Ja, elo kënnt déi do Challenge dann. Hei muss ee bëssen och erëm kriddeleg, kniffleg, wollt ech soen, kriddeleg, mee dat ass net kriddeleg, nee, nee. Esou, mol hei eroffalen, voilà. Dat war knapp. Sou, an dann giff ech nach vläit de leschte Kristall siche goen. Voilà, tipptopp. Dann nach hei kucken, net ofzekrazen. Kann een do eroffalen? Ech weess net, ech wëll et och net probéieren. Dat huet dat déi gesi jo schon als zweemol schon. Sou, deen do da lo erëm erof. Kann ech net, wann ech op den do, dach, dach, dat geet, dat geet. Voilà, a Gas ginn, Toiletti. Voilà, an dann hei erëm eng Kéier erop an dat wier et. Also marketingméisseg huet alles richteg gemaach mat der Switch. Den Hype ass do. Et gëtt jo hei mëttlerweil eng lëtzebuergesch Community, Facebook Community mat 150 Leit dran. Natierlech och ab und zu Kriticken, mee ech, dir kënnt jo eng Kéier kucken, wéi den europäesche President vun Nintendo elo wéini d'Switch unboxed huet. Dat wollt ech nach erzielen, dat war funny. Deen huet se unboxed an da seet en, do war dann de Kabel, da seet deen einfach carrément, Kuck Kanner, dës Kéier huet Nintendo esouguer e Kabel dobäi, ne? Deen Zalder wësst Bescheed fir wat dat geduecht war. Also se hunn och Humor fir sech selwer, se wëssen, maachen net alles perfekt. An hei ass elo eng Rotatioun bei Nintendo gewiescht, an ech menge mir kommen zréck bei d'Spill, Rotatioun vun der Luftstatioun, Loftstatioun natierlech, ne? Mir musse e bëssen hei kucken. An dat hei muss ech erëm mäin Stick huelen, wëll do gëtt keen Damage ze leiden. Mol kucken, ob mer dat beim First Try hikréien. Wann een do scho sou geflu kënnt, éischter manner. Sou, dach, dat kréie mer hin. Okay. Na, dat war dann souvill dozou. Kritt erëm nogehaang ass. Ja, mech stierf souguer dobäi. Top. Da probéiere mer dat elo nach eng Kéier. Déi sinn e bëssen salzeg. Sou like, hey, et ass nach kee Switch-Spill fir eis annoncéiert ginn. So. Lass mal e bësse kucken hei. So, elo sti mer mol sécher. Kann ech hei déi do nach... Déi kann ech net, oder wéi? Bin ech elo wierklech mat engem Bill? Kënnt dee elo och net? Voilà, dach, dee kënnt. Oh Gott. Also do kritt er da mol schon nogehaangen, ouni Kommentar, dat ass awer e bësse méi schwiereg. Da muss ich mich einfach verstoppen an da geht et. Ja, dat geht och net. Geht dat do dann? Ich muss ja irgendwie do... Voilà, merci. Méi wollt ech net hunn. Ech wëll och lo net stierwen, dat wär ganz gentil. So, mir dréinen dann hei eng Rënnchen, dat ass e bëssen een... Äh, Level, ech muss ze analyséieren. So, dat hu mir krut. Hat natierlech e Schwummel gutt gedoen, wa mir éierlech sinn, ne? Mee bon, da muss een do sech iwwer eng iwwerleeën. Et ass warscheinlech eng Missioun like gewëssen Grad dréinen an dann hätt een et. E gewësse Grad dréinen an da gees de hei op. Kratze wir wierklech of, ne? So, dat hu mer gekrut. Ass do nach en? Voilà, maache mer mol éiwer dat doten, ne? Hei däerft eis jo normalerweis näischt geschéien. Tipptopp. Ups, dréine mer hei nach e bësse virun. Also, bei deem Level wäert ech elo vill Zäit wahrscheinlech verléieren. Ass do iwwerhaapt eppes? Nee, dat do hate mer schonn. Sou, deen do nach siche goe wär net schlecht, ne? Sou, elo mol hei eng Kéier e bëssen ofwaarden, ne? Zweete Kristall hu mer krut. An dann dréine mer hei nach eng Kéier eng Rëndchen, fir datt mer alles ofgeséchert hunn. kontrolléiert hunn an ech mengen do kéint nach eppes sinn. Sou klenge Schroomchen, wéi gesot, bräicht ech vläicht elo nodeems mer esou vill hei erreecht hunn. Ah fuck it, déi houer Mauer do, gleefs jo net. Bon, da probéieren elo nach eng Kéier, ne? An nach eng Kéier, an nach eng Kéier. Voilà, knupp die Knupp. Also ech muss elo dës Kéier net vill Zäit do dran investéieren, deen doten ze kréien. Deen hu mer jo scho gesammelt virdrun. Dat ass, kann ee Vir oder Nodeel soen, dat hu mer och gemaach. Dat hu mer och gemaach. An ja, voilà, dat do war et schonn. Ech muss elo just erëm hei eriwwer komme fir eben dee Moment... So, hei oppassen. Vläit packe mer jo dës Kéier d'Challenge ze meeschteren. Ass just eben d'Fro, wou zum Däiwel war do nach deen drëtte Kristall? Op, wëlls wat, mir probéiere lo mol einfach, ob mer dat net esou gemeeschtert kréie fir... Ja, dat war net sou gutt. Dat misst gutt si vläit, fir direkt instant d'Missioun ze packen. Dat wär gutt. Sou, like, schäiss op den drëtte Kristall. Sou, dës gepackt mer. Du Drecksmauer, du. Also, dat wäert... Ja, schon, ja. Hätte mer virdru gebraucht, ne? Dreckspill. Bon, mir ginn nach hei elo viru kucken an dann vläit dréine mer elo eis schonn hei zurecht, wee weess. Yes, mir dréinen eis zurecht. Mee da froen ech mech nach ëmmer, wou zum Däiwel ass deen drëtte Kristall? Bon, mir ginn eis elo dat do ukucken. Vläit kréie mer et elo wierklech hin, ouni Damage ze kréien. Yes, dat hätt mer dann hikrut. An da siche mer nach den drëtten Kristallchen. Hoffen ech emol, dat mer elo keen Damage kruten, ausser ech war komplett blann. E bësse méi dreckege Level, ne? Voilà, kein Schaden erlitten. An da geet eben elo déi grouss Analys nach un. Ja, den do Level brauche mer net méi ze maachen, den hate mer lescht Kéier, ne? Sou, mir kucke lo nach, den drëtte Kristall ze fannen. Hm. Deen ass elo... Huet een net genuch gekuckt? Ech weess et net. Dat kéint... Nee, do ass... Mir hunn eis dat elo alles am Detail u, wéi gesot. An esou gutt dat. Mee ëmmerhin, ech hunn déi Missioun elo awer nach hei gepackt um Live Let's Play. Dat ass och scho cool. Sou, dat do war net sou cool. Déi Drecks Bullet Bills. Am Arcade waren se méi flott, do si mer eis och eens, ne? Dat eenzegt, wat ech mer ka virstellen, ass dat do ass. Dat do lo och sou richteg. Ah dach, dat musse mer sou maachen. Voilà. Dir mierkt also, mir si erëm um Stadium ukomm, wou en mat sech selwer schwätzt, well en, well en absolut net eens gëtt. Also selwer iwwerleet. Also, dir wësst, wat ech mengen. Also einfach GG Brain AFK. Sou, hei mol eng Kéier erëm oflaueren. Sou, dat do misst goen. Ja, awer flott, wa mer nach de Kristallche kréien. Nee, do hu mer jo... Do ass soss näischt ze kréien. An da kucke mer nach... Mee ech dréinen elo eng Rënn, ne? Ech wënschen, da wësst der Bescheed. Do hate mer och alles geholl. Dat heescht, fir et eis méi d'Liewe méi besser ze maachen, loossen ech emol dat doten. Da muss en op der oranger sinn. Also orange dréin. Warum orangen Dréindeel, sou mar et. Vläit dat doten. Ja, dat si just Mënzen. Äh, och ze schéiler gewiescht, ne? Da kann et just nach déi do Planz sinn, wou mer net méi hikommen. Ähm, okay, da musse mer elo rëm dat do zeréckgängeg maachen, ne? Jo, a mer dréinen nach déi aner Säit hin, dat mer do ee gewëssen Duerchgang hunn. Dann ass et awer dat, wat ech net wollt maachen. Jo, e bëssen och logesch, wann et elo eng Mauer ass. Mer kënnen jo mam Kapp do dra knätschen. Dat si jo verschidde Leit, déi dat elo maachen. Moment, dat geet och net. Dat dote misst goen. Voilà. Sou, Toadette, da probéiere mer dat nach. De Projet wäert elo eben, also dee geet och virun, net? Also mengt elo, elo kënnt d'Switch an dann ass dee fort. Et si jo verschidden aner Leit, déi, déi dat elo e bësse maachen. Projeten kuerzfristeg finish, oh Gott, déi Planz huet mech scho bal an der Loft nach do krut. Ebe kuerzfristeg finishen, because Switch Vibe a sou. Do soen ech carrément, oh Gott, dat do war knapp. ech wäert bei der Switch och Let's Playen, wäerten och Projets bëssen wäerten erofhuele bei mengem Channel, well ech maachen dat net fir Money a sou. Oh Gott. So, ech gedacht, das net ist da. Yes. Merci. Ähm, komm ich mal vom Thema gleich so. So. Ja, da lassen wir mal sehen. Ja, wir lassen das mal dann. Do dran. Ähm, Allez, bei mir kënnt ass kloer Splatoon 2, mee ech weess och net ob ech Splatoon 2 ähm, ofkraze well dat ëmmer dat, mee ech mengen ech bis dat gëster elo fonnt hunn oder net. Bon, mir kucken emol eng Kéier no. Äh, dat misst am Fong esou sinn. Well elo gëtt mat der Zäit bësse knapp, ech wëll nach de leschte Level och eraklaken an dëse Part vun dësem Buch. Nee, natierlech mat elo net, wa mer gestuerwe sinn. Fuck this shit. Da sinn ech emol éier maache mer. Dir huet se gesinn, de kritt. Ah, dach, mir maachen et normal Serie fir a gëtt alle eng hallef Stonn Let's Play. Well en net eens gëtt, well e ronderëm spackt an sech Gedanke mécht, pipapo, ne. So. Voilà, do waren dran. Just mir kommen do guer net hi fir ze dréinen. Äh, ma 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 dat do gëtt erëm e Part fir ze vergiessen. So, wasch mat dir. Ähm, ja, wéi gesot, Switch hei bass do. Dir mierkt jo, grad Switch, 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 komplett Brain AFK, rennt iwwerall hi wou en net soll hilafen. Sou, de war mer net hei. Mol ass gären dee Wee, wou mir do eng Kéier sou cool gestuerf waren. Ah, du Drecksnauer do, ech nennen dech och, du kriss en Numm. Ech weess just nach net wéi. Ähm, wou war mer do? Ah, ech schon den Namen. Mir wäerten dat do elo packen. Mir si jo hikréien dat do elo nach, ne? Dat ze hoffen. Oh Gott. Level vun mir. Ech hat awer ëmmer gemengt an engem Spill, du muss d'Level net finishen. Ma et war wahrscheinlech kloer. De Problem war einfach, ech hunn et äh, gefin, also Level beenden oder so. Ja, ja, selwer schold, dann nennt een dat. Wierklech. Bon, dann ginn dëse Part vläicht just 3 Levels. Oh, leck mech dach. Na, komm. Ich hätte Leute all durchdrehen als zum Schluss. An ech wäert froh, dass ich dat wieso kommentéieren. Éischtens ass salzeg, jo. An zweetens wëll ech scheiß Level elo maachen. Mäi Gott, gleefs du net. Ganz keng zielen dat do. Kënns du da bal raus? Merci. Ee Level fir ze vergiessen. Ech mengen, dat ass och den Titel vum Part. Dat ass awer och asozial gemaach, do nach e Lach dranzefügen. Nintendo ass jo gutt do dran, Saachen asozial ze maachen. Oh, ech sinn och den Hammel. Nee, Moment. Ech si virdrun ofgekrazt, ne? Wieso hunn ech dann... Never mind. Ja, bon. Mir kënnen da eroffalen, da misste mer en jo hunn, oder net? Ja, na, okay, mir mussen de Level awer elo fäerdeg maachen dann, ne? Okay. Brain AFK, komplett Brain AFK. Wéi vill Minutten hu mer? 19, ja, dann renne mer nach e puermol an den Doud hei, ne? Gëtt de Part esou opgefëllt. Onméiglech. Da kann ich X50. Ich wollte am Anfang wirklich, weil nur eng Part 10 könnt, wo Fortsetzung folgt, etc. alles cool steht. Ähm ja, ich ginn das, ich do schon x-mal raufgefahren sehen. Well net wëss wéivill Level, wéivill Liewen ech hei gelooss hunn. Death Counter, wou ass en? Wäert ech erëm een heemlech opschreiwe vun iech. Sou. An hei ass elo perfekt, well do ass och ee Schroom ze kréien. Merci Spill, ganz gentil vun der. Mä mir hate gläich de Punkt erreecht. Mir hate mat Kannersécherung erëm fräigeschalt. Dat mer ze vill gestuerwe waren, sou dass mer da egal wou stinn huet. Voilà, den drëtte Kristall hu mer och. Voilà. Sou, mir kucken dann nach, wat dat nächst ass, nämlech d'Missioun Rettet den Kapitän. Mir schalten deen elo nach fräi. Ech sinn iwwerleeën, gëtt erëm en hallef Stonne Part. Dat ass jo mëttlerweil eng Traditioun bei mir. Ja, jep, ech maachen fir iech den Kampf op der Tuermspëtzt. Nëmme fir iech, dat d'Opnahm do nach wahrscheinlech verréiert an ech mech komplett iergeren, ne. Voilà, hei fänkt ganz gentil un. Wou ee soss näischt ka maachen. Sou. Dat schaffe ech nach eng Kéier duerchschwéitschen, ne? Mënzen sammelen musse mer nach. Perfekt. Keen Damage kréien. Ech ahne Schlëmmes. Oder hei mal och oppassen. Den uns matzuhölle, voilà, perfekt. So, dat hu mer gepackt. Okay, a mir hunn och den éischte Kristall. A mir 56 Mënzen. Just de Problem, mir wäerte gläich iergendwou onnéideg ofkrazen an ech gesinn et och scho kommen, wou. Oh Gott. Voilà, een hu mer lass. Just nach dat do Ketti kréien, ne? Ah Gott, dat do muss een awer nach ziele kënnen. Gees de lo eriwwer oder muss de... Also Level ass gutt opgebaut, ech si just einfach nach salzeg vu virdrun, ne? Voilà, dat misst klappen. Tipptopp. Elo da geet déi och déi do op. Sou, hei mol nach kucken, net dass nach iergendwou. Ah, da kënnt eng Passage. Ech weess net, elo kënnt eppes ganz Cooles. Hoffentlech jo mol. Dat ass wat ech mengen. Jo, déi mer elo mol ee One-Up, also een, déi mer hei hëllefen. Merci, dat hunn ech gebraucht. D'Rettertoads, ne? Also déi Missioun elo och gecheckt, wéi ëm déi Kamex do zerstéieren an sinn eben déi Röhren, déi dech do geckeg maachen. An hei ass ganz wichteg, éischtens eroffale loossen. Net ganz eroffale loossen. Voilà. Zweete Kristall krut. An da geet virun an den nächsten Deel. Elo geet et hei un. Mir hunn eben elo de Passage fräigeschalt, wou mer kleng Feeler scho gesinn an eben net méi kënnen zréck. Dat heescht, wa mer elo stierwen, da sinn d'Mënzen all fort an ech kann d'Challenge erëm drunhänken. Voilà, mir kommen hei da bei de leschten Deel. So. Einfach mol stoe bleiwen, dat ass dat Solutioun. Ja, ech mengen, dat ass och e bëssen ofwaarden. Dat ass elo esou e Level, du mengs, dat do kéint jo net wouer sinn, elo gëss de komplett hei zerstéiert. Mee nee, Nintendo kritt et hin, nach eng Kéier alles salzeg ze maachen. Et ass eben elo ofzewaarden, datt hien all déi Gumbas do ofschéisst. Well bis elo ass et gutt gelaf. An do huet en dann nach, nach een, nach ee Kolleg, okay. Erreeche mer der nächste Etapp. Deen ass elo dout. Oh Gott. Ja, do waren wir einfach stoen, fir dat de ganzen Turm do wech geet. Ne? Do kéint ech awer Münzen dofir, ne? Dat wësst och, dat ass och cool. An déi musse mer och sammelen, well mir mussen dann nach genuch sammelen fir d'Kloschen, heescht et. Klëmms du op, klëmms du op, du klëmms du net op. Gott, oh Gott, oh Gott. Ech weess, déi kommen erof, ne? So. An hei geet lo de Schlamassel un, ne? Dat ass mer egal, ech rennen lo. Oh. Okay, okay, et geet lass. Dee wech. Hallo, gesitt der erëm näischt, wat ech maache muss. Géing ech hei alles zerstéieren. Voilà, one up, mee. Oh Gott, den Déngens buggt. Dat ass och cool. Ech muss mech erëm hei verdréinen wéi en Iesel. An ech kréien e mol net verdréint. Well iergendwéi d'Gamepad wëll erëm net. Sou. Do ass och nach e Kolleg. Ech muss mol eng Kéier op d'Tele kucken. Wat huet en nach alles ze maachen? Voilà, déi do och nach ze zerstéieren. An da geet hei den Ding un. Ech weess net wéisou, mee d'Gamepad dréint mer duerch, wann ech mech den aner Wee wëll dréinen. Wéisou och ëmmer. Ech komm do einfach net dee Wénkel hin, deen ech muss maachen. Kann ech do net erop? Nee, Kalibréierung schieben, da verkacken ech de ganze Schäiss. Vläit emol d'Déngens nach méi hisetzen an dann probéiere mer dat. Also de Part ass komplett fir ze vergiessen, do si mer eis sécher mol eens. Dass ech muss an deen een Eck do nach an dann geet mer d'Déngens ewech. Ech weess net wisou. Dann dréint... What the fuck? Ech weess net, Dir gesitt de Problem vläit, dat ech... Kann ech dat do nëmmen... Kann ech... Dir gesitt et hei am Let's Play bei mir, dat Déngens einfach duerchdréint. An ech muss awer nach dohannen d'Gumbas kréien, ne? Ja, dat heescht, ech muss elo blann schéisse kënnen, ne? Dat ass och interessant. Dir mierkt einfach, wat de Problem ass. Ech kréie mech net dee gewëssen Deel do gedréint. Dann hänkt de Buttek, ne? Kann ech net hei bei den Optiounen? Nee, bei Start. Nee, dat geet och net. Okay, GG. Entweder mäi Gamepad ass elo komplett Schrott. Ja, dat do ass elo sauer. Ech hunn e ganze Buttek gutt hikrut. Just dat do elo kréie mer net. Deen een Eck, ne? Dir wësst, wat ech mengen. Dat heescht, ech kommen hei bei engem Spill wuertwiertlech net méi virun. De Sensor ass jo alles okay, ne? Dir mierkt et jo, wat de Problem ass, ne? Zack, zack, dann fährt en ewech. So hunn ech hei e schéine Glitch fräigeschalt, oder wéi dat geet. Bon, ech briechen de Let's Play elo hei of an ech probéieren awer nach e bësse virun. Bis nees gär. Ciao, ciao. Sou, ech melle mech dann eng Kéier zréck. Also, d'Gamepad war e bëssen buggy, wéi der gesitt hutt. Ech hunn elo eng Kéier alles duerchgespillt, fir déi 110 Mënzen ze kréien. Ech hat der vill verpasst, mee jo, dir gesitt dat elo eng Kéier. Also, et gëtt wierklech erëm e 40 Minutte Part. Ween et interesséiert, wou all déi Mënzen nach verstoppt waren, gesitt dat elo. A mir hunn jo och elo erkannt, dat den Toad elo erëm d'Muecht iwwerholl huet an d'Toadette sech erëm eng Kéier kidnappe gelooss huet. D'nächst Kéier geet et da viru mam drëtte Buch, Episod 3 dann. Part 11, sidd gespaant, bis nächst Kéier, allez maat et gutt, merci fir är Geduld. Woohoo!